Ahora ta Efesios capítulo 1 ta verso 18, el propósito de la petición de Pablo. Y jich ya yal ta verso 18: "Alumbrando los ojos de vuestro entendimiento para que sepáis cuál es la esperanza a que él os ha llamado, y cuáles las riquezas de la gloria de su herencia en los santos, y cuál la supereminente grandeza de su poder para con nosotros los que creemos, según la operación del poder de su fuerza". Te Pabloe, pues, ma laj xlaj yo'tan ta yalel wokol ta stojol Dios te bin ut'il ay sch'uunel yo'tanik te mach'atik ayik ta Éfeso, y sok te bin ut'il k'uxa ya'iy sbaik ta spisilik te jch'uunjeletike. In te petición o te binti ya sk'anbe te Diose, te Dios Tatile, te Dios yu'un te utsilale, ja' te sp'ijil ko'tantike. Jich bit'il la kiltik ta verso 17, p'ijil jolil y sp'ijil o'tanil, pero bistuk te ya sk'an te ayuk sp'ijil ko'tantike. ¿Cuál es el propósito de tener espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Dios? Bi yu'un, ¿cuál es el propósito? Ta verso 18, jich ya yal, te ta jk'optike jich ya yal: Sok te ya jk'anbe Dios te yakuk sjambeyex a'sitik, sok te ya yak'beyex sp'ijil awo'tanik, swenta yu'un jich me ya ana'ik stojol te bit'il ya xk'ootik yu'un ta jpisiltik te ik'bilotik yu'une. Bueno, te binti ya jtajtik ta ilel te li'ine ja' te binti te sbabial te bi yu'un o te bistuk te ayuk sp'ijil joltik sok sp'ijil ko'tantike. Ja' la te yakuk jamuk te jsitike. Yakuk la jamuk sit te ko'tantik te joltik, jich ya yal: alumbrando los ojos de vuestro entendimiento. Ja' te snopojibal ku'untik. Pues ja' te ko'tantike, te entendimiento, ja' la ya sk'an yal, este, el corazón, entendimiento. Alumbrando los ojos de vuestro entendimiento para que sepáis, swenta la yu'un ya ana'ik stojol. Sbabial, primer propósito, ¿cuál es la esperanza a que él os ha llamado? Ta sbabial. Swenta la yu'un ya jtajtik ta na'el stojol te bin ut'il ay kik'eltik o te bit'il ik'bilotikix ta smaliel te yutsilale. Ja' me sbabial, este, propósito yu'un te yakuk, te ayuk sp'ijil joltik sok sp'ijil ko'tantik. Ta schebal ja', ¿y cuáles las riquezas de la gloria de su herencia en los santos? Ta schebal ja' riquezas de la gloria de su herencia. Te sk'ulejal te yutsilal te bin ut'il te ay bi xchajpanejbetik te Dios ta jtojoltik te jo'otik te mach'a ik'bilotikix yu'un te Diose. Pero ta yoxebal, jich ya yal ta verso 19, ¿y cuál la supereminente grandeza de su poder? Entonces, ta sbabial, la esperanza del llamado. Ta schebal, segundo propósito, las riquezas de la gloria de su herencia. Ta yoxebal, número 3, la supereminente grandeza de su poder. Ay oxten te binti ya sk'an jna'tik stojol te jo'otike. La esperanza a que él os ha llamado. Ya la sk'an jna'tik stojol me ne te banti to nix ka ti a ya xk'ootik yu'un a te Dios, te bin ut'il ik'bilotikix yu'une, te ay kik'eltik yu'une. A que él os ha llamado, hay un llamamiento. Laj la stsaotik, laj la yik'otik tal ochel ta stojol. Nos ha llamado. La esperanza del llamamiento. Te ay smaliyel ku'untik te esperanza, ja' me te ay bi ya jmalitik. Porque te li'ine ma me bal li' ay x-enotik sbajtel k'inal ini, sino que chapal me jk'oplaltik banti to nix ka te ya xk'ootik a ta sbajtel k'inal. Bueno, ta capítulo 2, ta capítulo 3 ya xchol ka'iytik stojol me ne. Pero lek te yakuk jtajtik ta na'el stojol te bin ut'il ya xk'ootik ta patil yu'un te Diose. Y sok te yutsilale, te sk'ulejal te yutsilal te Dios, te bin ut'il ay bi chajpanbil yu'un te Dios ta jtojoltik te jo'otike. Te herenciae, Dios ha preparado herencia para los creyentes. Pero también Dios ha hecho de los creyentes su herencia. Te Diose ay me bi xchajpanejbetik te jo'otik te jun k'aalil ya kich'tik te jkuxlejaltik sbajtel k'inal, te banti ya x-enotik yu'un te Dios, te banti ya xmaliwan te Kajwaltik, te banti ya xk'ootik. Pero te herencia xane ja' me te jo'otike. Te yu'unotikix te Diose, su herencia en los santos, ta stojol te mach'atik te jch'uunjeletike. Y sok te smuk'ul te yu'el te Dios, la supereminente grandeza de su poder. Te yu'el te Diose, muk' te yu'el te Diose. Ya la sk'an te yakuk jna'tik stojol te yu'el te ay ta jtojoltik, xi, para con nosotros los que creemos. Te jo'otik te jnopojelotike, te jch'uunjeletik ta stojol te Dios sok te Kajwaltike, ay la me yu'el ta jtojoltik, ja' nax te ma jtajtik ta ilel, ma jtajtik ta kuxintael, ma jtajtik ta nopel. Pero te Diose yakal la a'tel ta jtojoltik sok yu'el, sok stulanil yip yu'el, según la operación del poder de su fuerza. Ja' me te bin ut'il jun ayotik sok te Kajwaltik, sok te Dios te bin ut'il jch'uunejtik. Yu'el me Dios me ne. Y sok te banti yakalotik beel ta beel, yu'el me Dios me ne. Te ta name, te ta capítulo 2 la ya kiltik te bin ut'il ayotik la ta wentainel yu'un a te pukuje. El espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia. Yu'el pukuj. Pero te jo'otik ta ora ini te jnopojelotike, los creyentes estamos siendo operados según el poder de su fuerza. Antes estábamos bajo la operación del diablo, del príncipe de la potestad del aire. Pero ta ora ini ay la ta jtojoltik te yu'el te Diose. Ahora, bintik a ti ut'il la yak'betik kiltik te yu'el te Diose? Y jich ya yal ta banti verso 20, la demostración del poder de Dios. Jich ya yal verso 20, la cual operó en Cristo, resucitándole de los muertos y sentándole a su diestra en los lugares celestiales. Ja' la me jich la yak'betik kiltik te yip yu'el te Dios te bin ut'il a'tej ta stojol Cristo, te bin ut'il cha'kuxtal te Kajwaltik, te ta banti ay te animaetik, te banti ay te mach'atik lajemik. K'alal te Kajwaltik laj ta cruz, la yich' kojtesel te sbak'etale, la yich' mukel. Ja' jich bit'il mach'atik ya yakalik ta lajel ya'tik, ya yich'ik mukel. Pero ma ba te' jil a te Kajwaltike, porque ta yoxebal k'aal lok' tal ta banti mukenal ch'en. Ja' me yu'el Dios me ne. Y ma ba yip a te lok' tal ta mukenal ch'ene, sino que también sentándole a su diestra, laj la yak' najkajuk ta sba'el k'ab. Ja' me yu'el Dios me ne, cha'mubael ta ch'ulchan, xi cha yalbetik ta sjun Hechos capítulo 1. Ascendió a los cielos, sentado a la diestra de la majestad de las alturas, en los lugares celestiales, o es decir, en los lugares en el mundo espiritual, ta stoylejal ch'ulchan. Ma xjelaw sitik ta yilel te Kajwaltike. Pero te nakal ta stojol ta banti swa'el k'ab te Diose. Ja' me yu'el Dios me ne, jich la yak'betik kiltik te Diose. Y jun k'aalil te jo'otike. Ya me jpastik experimentar, ya me kilbetik te yu'el Dios. Te k'alal jun k'aalil te jo'otik, te k'alal ma ba li' ayotikix ta balumilal a ine. Porque ya yalbetik te sjun Dios teme talat te Kajwaltike ya la yik'otik bel. Te bak'etel li' me ya xjil ini. Ya me xwe' te ala yal jaytike. Pero te yu'el Diose ya me xcha'jachotik tal sok yach'il bak'etaltik, tal bit'il la xjajch tal lok'el te Kajwaltik, el cuerpo glorificado, la glorificación. Bueno, bayel binti ya stak' jtajtik ta nopel te a me ne, pero ta yan xan vuelta ya jlajintik yilel te capítulo 1 y ja' to xan ta yan vuelta.